El sacerdote me miró con ojos que ardían como las velas del altar. Y en ese instante supe que mi vida en Cádiz acababa de romperse como una ola contra las murallas de la catedral. Eres un pecado vivo, Ángel, me escupió mi padre, arrastrándome por el brazo hasta el banco de madera astillada en la entrada de la iglesia de San Felipe Neri, donde el eco de las campanas nocturnas parecía burlarse de mi alma. Mi madre, con el rosario apretado entre los dedos temblorosos, solo pudo susurrar una plegaria ahogada antes de que el portón se cerrara tras ellos, dejándome solo bajo la lluvia torrencial de un otoño gaditano, empapado no solo de agua, sino de la traición que me había marcado desde que confesé mi amor por los hombres. Aquella noche, el frío del Atlántico se colaba por las rendijas de mi chaqueta raída, y yo me acurruqué en el banco como un perro abandonado, con el corazón latiendo al ritmo de los truenos que retumbaban sobre la bahía. Cádiz, mi ciudad de sal y secretos, de flamenco que llora en las tabernas y procesiones que santifican el dolor, ahora me escupía como a un hereje. Tenía 23 años, y todo lo que había sido, el hijo devoto, el chico que ayudaba en la pesca con mi tío en la playa de la Caleta, se había evaporado en un instante de honestidad brutal. Recordé las tardes robadas con Javier, mi primer beso salado bajo el faro de San Sebastián, y cómo ese secreto se había envenenado hasta estallar en una cena familiar donde mi padre, con su bigote de marinero endurecido por el ron, había gritado: «¿Quieres ser como esos maricones que queman en el infierno?». No hubo juicio, solo exilio. Me dejaron allí, en la casa de Dios, como si la Virgen de la Palma pudiera absolver lo que ellos no perdonaban. Pasaron horas, o quizás minutos eternos, hasta que una sombra se proyectó sobre mí, rompiendo la penumbra. No era un guardia municipal ni un borracho de las peñas cercanas, era una mujer de unos 50 años, envuelta en un chal negro bordado con hilos de oro, que olía a jazmín y a pan recién horneado. Sus ojos, oscuros como el Guadalquivir al atardecer, me escrutaron sin juicio, solo con una curiosidad que dolía por su calidez. «Hijo mío», murmuró con ese acento andaluz que arrastra las erres como olas, «la lluvia no lava pecados, pero sí el orgullo. ¿Vienes a refugiarte o a suplicar?». No respondí, solo temblé, y ella, sin más palabras, me tendió su paraguas raído y me ayudó a levantarme. Se llamaba Carmen, viuda de un carpintero que había tallado altares para la Semana Santa, y vivía en el barrio del Pópulo, donde las calles estrechas guardan ecos de piratas y amantes prohibidos. Carmen no preguntó por qué estaba allí, no al principio. Me llevó a su casa, un cortijo diminuto con azulejos sevillanos en las paredes y un patio donde crecían limoneros que perfumaban el aire de promesas. Me dio sopa de ajo y un catre en la guardilla, y por primera vez en horas, dormí sin sueños de fuego eterno. Al amanecer, con el sol filtrándose por las persianas como un bálsamo, ella se sentó a mi lado y dijo: «En Cádiz, el mar trae lo que el viento se lleva. Tú no eres pecado, Ángel, eres un hijo del salitre. Cuéntame, si quieres, o guárdate el veneno». Y yo conté. Todo. El rechazo de mi familia, la iglesia que me había visto nacer y ahora me vomitaba, el vacío que Javier había dejado al huir a Sevilla por miedo. Carmen escuchó en silencio, sus manos callosas, manos de quien ha remendado redes y corazones, apretando las mías. «Mi Mario también lo sabe», confesó al fin. «Es como tú, un alma que ama contra la marea. Vive en la tacita de plata, pero viene los fines de semana. Quizás os encontréis». Mario. El nombre resonó en mí como una saeta en la procesión del Corpus. No lo había visto desde la infancia, cuando jugábamos a espadachines en las murallas del castillo de Santa Catalina, pero recordaba su risa, libre como las gaviotas sobre la bahía. Hijo único de Carmen, había estudiado arquitectura en Madrid, pero el destino lo trajo de vuelta a Cádiz por la enfermedad de su madre. ¿Gay? La idea me revolvió las entrañas, ¿y si era verdad? ¿Y si en esa ciudad de cruces y castillos, donde el orgullo gay se celebra en junio pero se susurra en las sombras, encontrábamos refugio mutuo? Los días siguientes fueron un bálsamo amargo. Carmen me consiguió trabajo en la taberna de su cuñado, el Baluarte, donde servía chicharrones y manzanilla a turistas que ignoraban las grietas de nuestras almas. Por las noches, hablábamos de todo, de las romerías en el Rocío donde el polvo se mezcla con lágrimas, de cómo la Inquisición aún acecha en los murmullos de las vecinas. Ella me enseñó a cocinar gazpacho como su madre, y en sus ojos vi no piedad, sino una fuerza que desafiaba a los santos. Dios no rechaza a sus hijos, decía, son los hombres los que cierran las puertas. Pero bajo esa paz, el miedo crecía.
¿Y si mi familia volvía? ¿Y si Mario me veía como un lastre? Llegó el viernes, y con él, el tren desde Sevilla traía a Mario. Lo esperé en la estación de Renfe, con el corazón en la garganta, mientras el vapor de las locomotoras se mezclaba con el olor a fritura de las churrerías cercanas. Cuando descendió, alto y delgado, con el cabello negro peinado hacia atrás y una chaqueta de lino que gritaba bohemia madrileña, no me reconoció al principio. Pero cuando lo hizo, su sonrisa, esa sonrisa que iluminaba las tardes de infancia, se congeló en sorpresa. «Ángel, ¿qué demonios haces aquí?». Le conté todo, o casi, mientras caminábamos por el paseo marítimo, con el viento azotando las palmeras y el mar rugiendo como un amante celoso. Él escuchó, y en sus ojos pardos vi no lástima, sino un fuego que me consumía. Mi madre me avisó. «Lo siento, hermano. Pero en esta tacita, no estás solo». Esa noche, en la cena familiar improvisada, tortillas de patatas y vino de Jerez, la chispa saltó. Carmen nos dejó solos en el patio, fingiendo regar los geranios, y Mario y yo hablamos de verdades enterradas. Él confesó su propia huida, un novio en Madrid que lo dejó por el peso de la normalidad, las noches en garitos clandestinos donde el flamenco tapaba los sollozos. Ser gay en España es como bailar sevillanas en una misa, hermoso, pero herético, dijo, y su mano rozó la mía bajo la mesa, un roce que electricó el aire. No fue amor a primera vista, fue reconocimiento, dos almas náufragas chocando en la orilla gaditana. Nos besamos por primera vez al día siguiente, en la playa de la Victoria, donde las dunas nos ocultaron del mundo. Sus labios sabían a sal y a promesas, y en ese instante, Cádiz dejó de ser prisión para convertirse en paraíso. Pero el paraíso tiene serpientes. Semanas después, una carta llegó a la taberna, de mi padre. «Vuelve o no vuelvas nunca. Tu madre llora por tu alma». La rompí, pero el papel cortó más profundo que cualquier navaja. Mario, al enterarse, me abrazó con fuerza. «No mires atrás, mi ángel. Mira al mar». Y yo lo creí. O quise creerlo. Los meses en Cádiz se tejieron como un mantón de Manila, con hilos de pasión y sombras que se alargaban como las procesiones de la Semana Santa. Mario y yo nos convertimos en inseparables, dos sombras danzando en las callejuelas del barrio del Mentidero, donde los mentideros, esos chismorreos eternos, aún no nos habían alcanzado. Él diseñaba planos para restaurar las murallas fenicias. Yo servía en la taberna y soñaba con abrir una panadería propia, como la de mi abuelo en la línea. Carmen era nuestro faro, cocinaba paellas los domingos, nos regañaba por llegar tarde de las romerías y, en susurros, nos bendecía con el signo de la cruz. «El amor es el único sacramento que no necesita sacerdote», decía, y sus palabras eran bálsamo para las heridas que aún supuraban. Pero el amor, en una ciudad donde el catolicismo se entreteje con el salitre, no es solo besos robados en el Teatro Falla. La primera grieta apareció en Carnaval, esa fiesta de máscaras donde Cádiz se desata en chirigotas que muerden al poder. Íbamos disfrazados de toreros andróginos, yo con un traje de luces prestado, él con una capa roja que ondeaba como sangre, y en la plaza de San Juan de Dios, entre el bullicio de comparsas y el aroma a churros, un grupo de jóvenes nos rodeó. «¡Maricones!». «Fuera de nuestra fiesta», gritó uno, con la cara pintada de diablo. Mario me protegió, su cuerpo firme contra el mío, pero un puñetazo lo alcanzó en la mejilla, y la sangre, poca, solo un corte, salpicó el empedrado. Huimos riendo nerviosamente, pero esa noche, en la cama de su habitación prestada, el llanto vino. «Esto no es Madrid, Ángel. Aquí, el mar nos da vida, pero la gente nos ahoga». No lo negué. Mi propia familia era el eco de esa violencia. Mi padre, devoto de la cofradía de la Vera Cruz, veía en mí no un hijo, sino un escándalo que mancillaba su tumba en el cementerio de San José. Escribí una carta a mi madre, suplicando un encuentro, pero solo recibí silencio. Mario, en cambio, cargaba su propio secreto, una exnovia de la universidad, un matrimonio fingido para complacer a la familia extendida en Sevilla. Era una fachada, mi vida. Para que no me desheredaran, confesó una noche, mientras fumábamos en el balcón overlooking la Torre Tavira. Lo perdoné, o creí hacerlo, el amor ciega, y el suyo era un fuego que me calentaba las noches frías. El conflicto se agudizó cuando Carmen enfermó.
Un resfriado que se volvió neumonía, y de pronto, el cortijo se llenó de médicos y rezos. Mario, aterrorizado, insistió en llevarla a Sevilla para especialistas, pero yo me quedé en Cádiz, atado a mi turno en la taberna. No me dejes solo con esto, le supliqué, pero él partió, prometiendo volver en una semana. Pasaron 2. Las llamadas eran escasas, excusas sobre trámites. El pánico creció como la marea alta, ¿y si su familia lo había reclamado? ¿Y si el viejo mundo lo devoraba? Regresó un atardecer de abril, con el rostro demacrado y una noticia que me heló: su tía, la devota hermana de su padre, había descubierto cartas mías en su maleta. Me interrogaron como en la Inquisición, Ángel. Me dijeron que eras una plaga, que te había recogido mi madre como a un gato callejero. Lágrimas rodaron por sus mejillas mientras me contaba cómo había defendido nuestro amor, gritando en la sala de la casa sevillana: «Es mi vida, no vuestro trofeo». Pero el daño estaba hecho. Su primo, un policía local, juró vigilarme, y rumores llegaron a Cádiz como el Levante. En la taberna, las miradas se volvieron cuchillos, un cliente escupió en mi zapato, murmurando pecado andante. La noche del malentendido fue la peor. Mario, exhausto, bebió demasiado tinto en una peña flamenca, y en un arrebato de celos, provocado por un bailarín que me rozó la cintura durante un zapateado, me acusó: «¿Cuántos más has besado en esta ciudad de putas y marineros?». Sus palabras fueron dagas, nacidas del miedo, no de la verdad. Yo, herido, revelé mi propio secreto enterrado, no solo Javier, sino una aventura fugaz con un turista italiano en la playa de Bolonia, meses antes de él. ¿Era soledad, Mario? Antes de ti. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el cante hondo que gemía en la distancia. Se fue, tambaleante, hacia la noche gaditana, y yo me quedé solo, odiándome por la debilidad que nos separaba. Días de agonía. Carmen, desde su cama de enferma, me envió a buscarlo: «El amor no es un banco de iglesia, hijo. Es un puente sobre el abismo». Lo encontré en el castillo de San Sebastián, sentado en las almenas, mirando el horizonte donde el Atlántico se funde con el cielo. «Perdóname», murmuró al verme. «El miedo me hace traidor». Nos abrazamos, y en ese perdón, el lazo se tensó, pero no rompió. Aún no. Sin embargo, el destino, caprichoso como una saeta en la madrugada, tenía más pruebas. Una llamada de mi madre: «Tu padre está muriendo. Ven, antes de que sea tarde». El dilema me partió en dos: regresar al nido que me había echado, por un hombre que me había maldecido. Mario me urgió: «Ve, por ti mismo. Cierra el círculo». Pero en mi corazón, el resentimiento bullía como el guiso de la abuela. El viaje a la línea fue un calvario de autobuses atestados y recuerdos que azotaban como el viento de levante. Cádiz se desvanecía en el retrovisor, con sus torres de vigía y sus promesas susurradas, mientras yo avanzaba hacia el pasado que me había forjado en el rechazo. Mi padre yacía en la cama de la casa familiar, un tugurio de pescadores donde el olor a sardinas ahumadas se mezclaba con el de la muerte inminente. Mi madre, envejecida 10 años en meses, me miró con ojos hundidos: «Ha pedido verte, Ángel». No por perdón, sino por paz. Entré, y allí estaba él, el gigante que me había arrastrado a la iglesia, ahora un cascarón arrugado por el cáncer que devoraba sus pulmones de fumador empedernido. «No te odio, hijo», graznó, su voz un eco ronco del mar. «Te temo. Temí que el mundo te rompiera como me rompió a mí con mi propio padre». Lágrimas, inesperadas, surcaron su rostro surcado de arrugas. Habló de su juventud, de un amor prohibido con un compañero de mili en Ceuta, un chico moreno que se ahogó en un naufragio y lo dejó con un secreto que pudrió su alma. «Te vi en mí, y por eso te eché. Para salvarte del dolor». El shock me paralizó. ¿Mi padre, gay? ¿El hombre que citaba el Levítico en las cenas, que marchaba en la procesión del Cristo de la Buena Muerte? Era un secreto enterrado bajo capas de machismo andaluz, de tabúes que Cádiz y toda España arrastraban desde Franco. Perdonarlo fue imposible en ese instante, solo pude asentir, besarle la frente y salir, con el peso de generaciones sobre los hombros. Mi madre me dio un relicario con una foto mía de niño: «Llévalo. Eres su hijo, no su sombra». Regresé a Cádiz con el alma en jirones, y encontré a Mario esperándome en la estación, con rosas robadas del mercado de la viña.
Cuéntamelo todo, suplicó, y lo hice, bajo la luna que bañaba el puente de la Constitución. Su abrazo fue ancla, pero en sus ojos vi una sombra, la suya propia, el secreto que aún guardaba. El clímax estalló en junio, durante el orgullo gaditano. La ciudad se vestía de arcoíris, con carrozas que parodiaban a los toreros y saetas queer que retaban al cielo. Mario y yo marchábamos de la mano, con camisetas que decían Amor sin cruz, y la multitud rugía en apoyo. Carmen, recuperada milagrosamente, nos seguía en su silla de ruedas, ondeando una bandera que había bordado ella misma. Fue eufórico, besos públicos, bailes en la Alameda Apodaca, donde el flamenco se fusionaba con pop electrónico. Pero entonces, el primo de Mario apareció, no como familia, sino como verdugo. Con una grabación en el móvil, una charla privada nuestra, filtrada por un vecino chismoso, gritó en el escenario improvisado: «Estos son los pervertidos que corrompen nuestra tacita. Mario, hijo de puta, traicionas a tu sangre». El caos fue inmediato. Piedras volaron, no muchas, pero suficientes para herir. Mario me empujó detrás de una carroza, recibiendo un golpe en el hombro que lo hizo sangrar levemente. Yo, ciego de rabia, me lancé contra el primo: «Él es mi vida, no tu trofeo de odio». La policía intervino, pero el daño estaba hecho, la multitud se dividió, algunos vitoreando, otros escupiendo veneno. Carmen, con voz de trueno, se levantó de su silla: «Basta. Mi hijo no es pecado, es luz. ¿Y tú, sobrino, qué has hecho sino odiar lo que no entiendes?». El silencio cayó, roto solo por el aplauso tímido de los aliados. Esa noche, en el hospital, Mario con una costilla fisurada, yo con moretones en el alma, el secreto de él salió a flote. Hay más, Ángel. En Madrid, no solo fingí un matrimonio. Tuve un hijo. Con ella. Un accidente, pero lo di en adopción. Temía ser padre en las sombras. El mundo se derrumbó. ¿Un hijo? ¿Abandonado como yo en la iglesia? La traición me ahogó, me mentiste. Todo este tiempo, fingiendo pureza mientras dejabas a un niño solo. Grité, y él lloró: «Lo hice por miedo, como tu padre. Pero te amo, Ángel. Déjame redimirme». La decisión fue un abismo. ¿Perdonar la mentira que ecoaba mi propio abandono? ¿O huir, como Javier, como el mar que se retira? Pasé la noche en vela, caminando por la playa de la Caleta, donde las olas lamían las rocas como lenguas de perdón. Al amanecer, volví. «Búscalo», dije. «Encuentra a tu hijo. Y yo te esperaré, porque el amor no es perfecto, es valiente». El verano en Cádiz es un horno de emociones, donde el sol quema la piel y las verdades salen a borbotones como el agua de las fuentes del barrio de Santa María. Mario se lanzó a la búsqueda con la tenacidad de un gaditano en romería, papeles, agencias de adopción, llamadas a Madrid que lo dejaban exhausto. Yo lo acompañaba en silencio, sirviendo en la taberna por las mañanas y dibujando planos absurdos por las noches, sueños de una casa propia en las afueras, con patio para limoneros y vistas al mar. Carmen, ahora fuerte como una torre, nos alimentaba con esperanza: «Los hijos vuelven, como las golondrinas en primavera. Solo hay que abrir la ventana». El reencuentro fue un milagro teñido de dolor. El niño, llamado Pablo, de 5 años, vivía en un orfanato de Triana, Sevilla, con ojos verdes que eran clones de los de Mario y una timidez que me recordaba a mí en el banco de la iglesia. La madre adoptiva había fallecido, y el destino, caprichoso, lo había devuelto al limbo. Cuando Mario lo vio por primera vez, a través del cristal de la sala de visitas, se derrumbó: «Es mío. Nuestro». Lo adoptamos juntos, no como padres biológicos, sino como un lazo forjado en fuego. Pablo llegó a Cádiz en un tren polvoriento, aferrado a un osito raído, y su primera palabra para mí fue papá, un bálsamo que curó heridas ancestrales. Pero la redención no borra cicatrices. Mi familia, enterada por chismes inevitables, envió emisarios, mi tío, con una oferta de reconciliación si dejaríamos esa aberración. Rechacé, pero el corte sangraba. Mario, por su parte, enfrentó a su primo en una confrontación familiar en la casa de Sevilla: «Te perdono, pero no olvido». El odio te envejece antes que el tiempo. El hombre, avergonzado, se marchó, y en ese acto,
Mario rompió cadenas que yo aún arrastraba. El alto trago vino en septiembre, durante la Feria del Caballo. Bajo las luces de las casetas, con el jaleo de sevillanas y el tintineo de las botas, bailamos con Pablo en brazos, una trinidad improbable en medio del torbellino. Pero entonces, mi padre, milagrosamente vivo, en remisión, apareció en el umbral de nuestra caseta. Delgado como un espectro, pero con ojos claros, extendió la mano: hijo, vi un hijo en ti, no un pecado. Como Carmen vio en ti. Lágrimas colectivas, mías, de Mario, de Carmen, que lo abrazó como a un hermano perdido. No fue perdón instantáneo, fue un comienzo, humano y frágil como la cerámica de Talavera. Hoy, en Cádiz, donde el viento susurra secretos al Atlántico, vivo con Mario y Pablo en una casa restaurada en el Cerro de la Victoria. Él diseña sueños en papel, yo horneo panes que saben a sal y jazmín, y el niño corre por la playa, libre de bancos de iglesia. Hemos enfrentado traiciones que nos partieron, malentendidos que nos cegaron, decisiones que nos costaron sangre y alma. Pero en el amor, encontramos no un final feliz de cuento, sino una humanidad cruda, la de amar contra la marea, de ver hijos donde otros ven pecados. Y en las noches, cuando el faro de San Sebastián parpadea como un corazón, nos abrazamos, sabiendo que Cádiz, nuestra tacita de plata y espinas, nos ha salvado. No del mundo, sino de nosotros mismos.